Mae digwyddiad mawr yn mynd i ddigwydd, ble bydd lot fawr o bobl yn cael dolyr, a maen ni'n mynd i weithio yn agos iawn gyda'r anghenion bris i gyd. So maen nhw a'r myfyrwyr i gyd yn mynd i weithio gyda'n gilydd i weithio trwyddo'r broses o weithio gyda'r heddlu, gyda'r brigad dân a gyda'r nyrsys a pethau hefyd. Mae'n mynd i fod yn ddiwrnod hwyl, ond digon o stres fi'n credu hefyd, ond gobeithio bydd pawb yn cael lot mas o fe. A hefyd i ddysgu sut ni'n gallu gweithio gyda'n gilydd i wneud yn siŵr bod popeth yn gweithio mas. Wel heddiw, ni'n mynd i bod yn cymryd rhan mewn yr sefyllfa yma sy'n mynd i bod yn eitha serious yn o bob tebyg, so ni'n gwybod beth sy'n mynd i digwydd. So wy'n gweithio yn ITU ar y foment, so mae'r claf yn mynd i ddod trwy i ni a mae rhaid i ni edrych ar ôl nhw gyfan gwbl. A mae'n bwysig i ni hefyd i allu edrych ar ôl pobl sydd wedi bod mewn sefyllfa fel hyn. Mae sefyllfaoedd fel hyn yn digwydd yn aml nawr. So mae'n bwysig i ni i allu gweithio fel tîm hefyd, a mae pawb yn excited iawn amdano fe a nerfus iawn fyd, ond yn ni'n edrych ymlaen.